Goud di e chauffeurnan di truck di sushi di Selibon kendenan a bisa cu nan cana yena awa pasa ria pasobra ta dimas cu nan por sigui core riba e trucknan den e estado cu nan ta nan ta pa loke ta trata seguridad di nan mes di nan bida pero tambe di hendenan di caya trucknan cu falta brek cu ta traha etcetera etcetera. Nos a purba di drenta den kontakto ku e sindikato, pero mi ta asumí ku nan ta den reunion ketu bai pasobra nos no a haña kontakto ku e presidente di e sindikato ABW Sheryl Kwidama kende ta keda akompañá pa un miembro di su direktiva ku ta señor Capella. Mi sa ku señor Capella sigur ta un hende ku ta para hopi fuerte pa loke ta trata riba e, mi si mi ta yama bek. Mi ta para hopi fuerte riba e parti di seguridad. Por cierto ta algo ta algo cu nos ta kere tambe como USIBO. Nos a bisa den den USIBO cu un di e puntonan cu tur sindicato nos ta recomenda y conseha pa pone den nan cao ta e parti di seguridad di e trahador na boca di trabou. Hopi importante, trabou ta sali, un hende sali bai traha mainta, e ambiente den cual e mester traha mester ta saludabel pa su salu, pero e ta mester ta sigur tambe cu e tin e toolsnan corespondiente, e tin e hermentnan corespondiente, e tin tur proteccion. Y den e caso aki, Selibon sigur Nos mester comprende cu ta truck grandi ta sali riba caya. Pues si wak cu ta e e meneer di por ta yama Sheryl Cuidama of AFBW ta sali. Sheryl Cuidama. Verdad verdad si. Pidie pidie cu bo nos por yama na telefon. Si. Si. Pues esey ta un parti hopi importante cu nos ta para riba dje. Eddie bo ta ba volg un tiki? Si, ah, ta yega studio, pa mio. Si, ta yega studio. E parti di Silibon, bo taba sigui un tiki? Bon, mi no a Sigui sigui completo. pero mas ripar'é, anto awe mainta mi ta mira un par di trahadónan ta trahando ku kaminda ku trùk mester a kue, anto mi ta bisa, caramba, mi bo ta anto kon e mi ta Ah, ku nan ta walk out. Ku nan tin un walk out ei nan ta pasa na rato. Si. Nos por, e por papia? Si, turno libre si e por papia. Si. Oyente, bo ta liña. Nochi, un bon tardi. Buena hora. Ya, papia bo. Sí, un bon tardi. Bon tardi. Y na bon tardi tambe na tur hende y tena. Sí. Nochi, en berdad bo a cuminsa di e walkout cu tabata din di Selibon. Si ku mi por ta robes mi ta pidi bo yuda mi òf kalke hende por bèl tambe bisa mi ku mi ta robes si òf no. Nochi no por. Mainta tur container mi ta kore pasa mi ta mira tur container pará i no tabata E kòrda bon, no tabata e intenshon di Silibou. I tambe mi ke bisa kos aki di kurason ku Silibon asta tin un monopolio ku e ta sòrg pa tur e sushinan bai nan destino. Awor ami ta puntra nochi kiko ta pasa Ku un ta yega asina leu ku e shofèrnan di trùk, i no e shofèrnan so, esnan tambe ku ta traha ku e trùknan ta pone un walkout. Ya. Falta E kos aki siguridat, no falta por. siguridat. Nan ta sinti nan insigur riba e trùknan. Korekto. Awor ta kon mi ta puntra no e direkteur di Silibon, despensa meneer, kòrda bon abo ta direkteur no, abo ta mira e kosnan ei no awor aki pasobra mi sa di shofèr di trùknan ku ta reklamá fe basta dia kaba. Ya. Ato mi ke mi ke sa bon bo funshon pasobra bo ta wòrdu pagá. Ta kon por ta posibel? Mi ke pa bo yama ora aki pa bisa e pueblo kiko ta pasando. Pasobra tur kos ta den bo man. Mi ta spera ki ta Danki, mi yama. ta sigui skucha. Sindikalistanan ta yegando aki nan si en todo kaso nos lo haña mas informashon. Mi ke tambe pone bon kla, mi a yega skibi e kaba tambe, ki ta e importansia di Selibon. Hopi hende ta balotá e trabou. M'a yega semper ku sin falta rèspèt pa niun hende, m'a yega di bisa rekohementu di sushi ta mesun kos ku den nos kurpa kaminda nos ta saka shushi. Hopi bia den bida e ta pone te patras, skondí, te ora ku e bisa te aki a yega, e ora e kurpa no por funshoná mas. Awor koemente sushi ta importante unu pa nos ekonomia. E ta importante pa nos salú públiko. E ta importante pa higiena di nos nos komunidat. E ta importante pa e turismo ku ta mira ku nos ta hende limpi, nos ta tene nos lugá limpi. Ku otro palabra, bo por trata un hende di rekohedó di shushi, shofèr i esunnan ku ta para su tras, komo si fuera ménos. E ta mesun importante ku un dòkter ku ta operá hende pa kuida su salú. Ke men e kondishonnan di trabou di un rekohedó di sushi na Boneiru mester haña balor, mester balor'é. Anto bo ta balor'é na dos manera. Bo ta bo ta ta yega? Si bo por si ta ta yega bo por wende si abri porta. Mester balor'é. Anto bo ta balor'é na dos manera. Bo ta balor'é den sèn, den pago, kaminda bo ta pag'é na un manera hustu pa e trabou ku e ta realisá, ku su kondishonnan, manera vakansi, uitkering, kerstbonus, pago di overtime, etsetera, etsetera. I bo ta balor'é na sirkunstansianan bou di kua e tin ku traha. Anto bou di e sirkunstansianan bou di kua e tin ku traha ta enserá entre otro su seguridat di dje i tambe di esnan ku e ta trafiká kuné normalmente ayanan. I den e kaso aki e parti di seguridat ta laga hopi di deseá. Mi n'ta aki awor aki pa bai bisa kiko lo bai robes pasobra mi no tin tur detaye, pero e konklushon si mi por saka Ku si e trùknan ta den estado ku nan ta awor aki, ta nifiká ku no tabata tin un bon plan di inbershon ni un bon plan di di mantenshon. E por sinti nan no? Un plan di mantenshon. Entretantu a yega serka nos presidente, mi ta purba yama hu, mi ta kere bini bo sa lo ta den reunion, ke ta bai? E ta traha bo, m'a purba yama Joe Capella tambe, pero ta nada, bo ta ei. A yega serka nos kinan Sheryl Cuidama, presidente di AFBW, ku ken nos ta papia. Señor Sheryl, bon tardi, bon bini serka nos. Sí, bon tardi tambe na bo, tur oyente. Mi t'ei pa nos kòmbersá riba e situashon djawe meinta. Awe meinta, komunidat a ser konfrontá ku e echo ku shofèrnan i esunnan ku ta rekohé shushi a disidí ku nan no ta sali ku e trùknan, nan tene un nan ta yama den terminologia sindikal un walkout. Mi ta magina mi ku nan a informá bo i den momento e AFPW a akudí i tuma over e e la yam'é e akshon ku ta tin nan pa bai purba solushoné. Kiko a pasa eigentlik? Sí, Kon a bon. yega asina leu? Kon a yega asina leu mi ke sa ta konosí pa tur hende pasobra e kos aki no ta algu djawe, ta algu di basta tempu, ta algu ku mi a bisa awe meinta ku Trahadónan a duna di nan kaba, nan a bai mais, pero tin un kaminda ku nan no por sigui mas. Ora bo bisa nan a bai mianan, miles, ta kiko bo ke bisa? Ki mi ke bisa ku den lunasnan e trahadónan aki a sigui traha, nan no a nenga, nan a sigui laborá ku tur e mankamentunan, ku tur e desperfektonan di e trùknan. Bo ta maginá bo un trùk ku bo tin bai ku un palu boi dje bai start e kana be ku E stop di den 2022 anto parti di Hulanda. A m'a bisa, m'a m'a bisa wei koki kla den un reunion ku mi ta tin awe minta, ku e manera ku kos ta bai aki no ta bon. Paso na Hulanda e lugarnan di atendé ku sushi mikamente ekspertonan ta, nèchi bistí, aparatonan di e lastu sofistiká, anto dikon seka nos e ta asina aki? Anto, e kos aki no ta djawe, mi ta bolbe bisa no ta djawe, e tin su tempu, trahadónan a sigui traha, trahadónan ta traha te mardugá, mi a komprondé ayera mitad di sinku un grupo a baha. Ta di sinku mardugá? Si, si, nan a kuminsá fe sinkor, di esun or mi mes a mira e trùk aki riba kaminda ainda. Anto, lokual a sosodé awe meinta ta seis or, e shòpsteward nan a mèldu mi, lógikomente ku e promé sèt ta e trahadónan a buta nan walkout. Shop steward a yega shetor tum'é over, anto ami ami ku visepresidente José Capella a yega ochor pa nos tum'é over i ei nos a bai nos kòmbersashon ku e direktor ku su tim di maneho, nan tur ta ateisi. Mi ta kere nos a papia hopi kla ku otro pasobra manera mi a drenta mi di mi no ke diplomasia, mi no ke pa nos ban papia den filosofia, mi ke pa nos papia den realidat, anto e realidat ta awe awor aki. Anto e situashon ta ku bo tin un trùk i mei ku por subi kaya. Esei, ora bo bisa un truck mei ku tin, tin bendishon di bosnan ku trahadó tambe ku nan ta di Sí, tal ora, estado ku nan. ora ku m'a sali reunion, m'a papia ku e miembronan, nos sa ku tin un truck ku por bai kaya, nos sa ku tin un mitar. M'a buta n'e momento ei, m'a puntra e trahadónan, Tende, pa tòg pa buena marcha, bosan ta bai ku e trùk ei awe pa hasiele? M'a bisa nos ta but'é na votashon. E mayoria bisa sí, nos ta sak'el. Nos sa tambe ku awe tin dos mekániko ku ta a bini fèfó, ke men di djasabra ku djadumingu nan tin ku traha riba e mitar trùk ei. Primero djaluna posiblemente tin dos Nos trùk. tin dos trùk, korekto. Anto dos Esei trùk ta e por kubri e palabrashon. trabounan? No, wak, si bo tin sinku trùk bo tin. Dos a keda, un i mei a keda. Ta nifiká tres i mei ta dañá. Kom nou, Bonaire a krese. Sí. Ke men di si bo tin sinku trùk, ku e 22 mil ku nos tin awor aki, bo mester papia di ocho trùk. Esei ta nifiká tambe ku hende tambe tin ku amplia. Anto einan mi ta kere a lubidá òf maneho a drumi ku no a wak e kosnan aki pasobra ta awe trùknan ta dañá. E trùknan aki segun nos nan a skrijf af dos bia. Esei mi ta bai puntra. Mi ta kòrda ku mi tabata diputado anto na 2001 bou di Ben Oleana a kumpra segun mi tres trùk nobo. Te mi un trùk ta e teken tu bai? Bo sa, ami no por bisa, pero mirando e situacionnan dje truck, si ta trucknan cu tin nan aña trae lomba. Mi di pico aña pasa. Mi ta por cuminsa a schrijf af asha dia. Si, mi Anto ta e kere. pregunta ta, un pone sea un banda pa cumpra truck nobo? Wak, no, chi. Un bon maneho. Mi ke, ya, esey awel e ta tur hende ta mir'é. Si. E men di un caminda maneho a drumi. Si. Pasobra wak, no, chi. Asina aki tambe, si bo tin un auto, bo auto por worde trinta, cuarenta aña, pero bo tin cu mantene. Awor, si bo no mantene algu, hamas y nunca bo por kere den bo mente cu e ta bay binti, trinta aña. Ok. Awor, tin inspeccion di seguridad di pafó? Pasobra awor aki lag'é na huicio di trahadó pa subi caya, cu mi ta spera cu nada pasa, pero. Tin un deklarashon ku e truk ta veilig pa subi kai? Wou, lokual den e reunion ku nos ta tin a sali si ku tende. Lo tin ku wak asina aki. Ya, ami ku mi konosementu den e si, mi tambe ta esei, mi ta integrale veiligheidskunde. Na mi duna un voorbeeld asina aki. Un avion pa motibu di un luso e ta subi. Laga nos sinsero. Den e kaso aki tambe bo tin un rango di kiko bo ta bisa esaki. Mi ta duna un ehèmpel. Un outo sin brek si un por subi kaya. No. Pero un outo ku falta un lus por subi kaya. Ke men di nos a palabrá ku ta wak e rango i bo ta bisa esaki si. Ta pa e motibu mes tambe nos sa ku ta un i mei tin. E tresnan ta ei. Ba kon manera? E tres nan ta cumpli cu e bisa cu e mas basico Cu nan no tin, bo tin esakinan si cu bo ta bisa por move. Ok, esey ta nifica cu si bo tin e dosnan aki so, pero trabounan si amplia. Ok, ami no por tover awor aki di bin cu un coi shushi awor aki, un trucky shushi awor aki. Pero si ki nos por haci ta amplia e trahadonan. Cuminsa usa sistema di shift, overtime, tra djasabu djadumingu pa por resolve e problema ki lokual no ta tin ayera. Pero no hasié ke mesun kantidat bo tin awor Korekto, esei ta e problema. Anto ta esei nos a bisa, e manera ke el a sosodé te ku ayera, no mas, anto awor aki nos ta ban tra un otro sistema, ku sistema di shift, planning, pa e hende Tra ocho ora y tambe bo ta pidi e hende si e ke bay cuater ora mas. Pasobra mi ke pa comprende bon no, cu un hende tin derechi y deber di su ocho ora. Overtime no ta un deber. Bo ta pidi mi pa mi traha overtime. Anto locual no ta ta pasa te cu ayera. Y te esey a buta awe meinta e locual a sosode. Corecto. Anto awe nos tin aclaracion cu. Team di maneho ku tende asina aki, asina aki, asina aki nos ta bai hasié. I e tur miembro ta na altura tambe kon nos ta bai sigui. Ke men esei a wòrdu solushoná den e forma ei. Korekto. Nan no tin ningun, awor e problema grandi, tin solushon pa e truknan? Bo sa tende ku Sí, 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 ta pidi esei. Kòrsou yuda tanten. No, mi no eseinan sí no a bin mesa, pero a bin mesa ku lo bai tin un solushon. Djaluna awor dos or nos tin un reunion atrobe ku direktiva, so bo sa tambe kiko ta pasa hopi bai komunikashon, lokual a sosodé awe meinta no mester. Nos por a buta ke lo den prevenshon, nos por a traha ku lokual a sosodé awe no mester a sosodé, pero pa motibu di komunikashon I pa motibu di no atendé korektamente loke lo a sosodé. Nos tin oyente ku ke hasi pregunta riba e tema. Oyente bo ta lia. Sí, un pregunta ku Remy, bon tardi. Debe, Un pregunta no, segun ami aña pasá mi tende ku Selibon a pasa e proseso di iso i nan a pas'é bon. Ora bo pasa un proseso di iso, Kaminda mi ta traha por ehèmpel mi konosé e sistema. Un tin un control tambe den bo ekipo nan bo comprende cu e machine tin hopi tempo. Super bon pregunta. Super bon pregunta. Tin un homber sintá aki di veiligheid la ke ta contestá bo sola. Si, si, si. Mi a scuchando e programa enton mi a haya ke sai den mi mente mi di la mi puntra so iso ta un cosa hopi importante den un compania y si mi no ta hera ay bastante mi comprende cu seria bon pa hacer a la mil maravilla. Super bon pregunta. Anto e ora tin un cosa ta bon e ora ei. Super bon pregunta. Ok, danki. Danki. Ta ISO di Boneiru el a pasa of ISO internacional? No, wak, mi tambe a sigui mi cursonan di ISO Standard, International Standard Organization, locual ta sosode den e orenshon aki, ami ta papia awor aki amplio, mi no sa con Selibon su ISO ta, so mi no a traha na Selibon. Mi no sa kiko nan a iso. Pero si nan a hasi un algemene iso, anto mi tambe lo tin mi preguntanan meskos ku e oyente hoy, kon lel a pasa e iso? Pasobra e treki shushi nan ta awe, nos tur a mira nan situashon. No. Ke men di, pa e meneri mi por responde su kontesta ta mi no sa ki rango di iso Selibon a pasa. Si ta un algemene iso el a pasa, ta nifiká ku tur kos ta den, anto e ora mi tambe tin e mesun pregunta ei, lo mi ke hasi na esun ka pasa nan e iso, ka hasi e audit. So ta un audit bo ta hasi. Paso si ta algemeen, e ora ei tin un problema. Awor mi ke duna mas splikashon pa nos komprende otro bon, por ta el hasi un iso na landfill so. Kon bo ta separá e shushinan. Pero si ta un algemene iso, mi tambe tin e pregunta. Bo tin bo pregunta. Sí, sí. Oyente, bo ta liña. Nachi, bon tardi. Bon tardi. E dos ultimo eleccionnan ke son di Sheriff, pues esun di e meneer Koyama. Nan ta na lugar, anto mi ta kere ku ta algo ku mester sali for di sea komunidat of gobierno pa punta ta kiko a pasa pasobra wak mi no ke defende pero mi mes ta na altura ku Selibon a inverti den poko truck tok bon. Ultimo ke nan tin mas un dos tres truck ku nan a inverti den dje ku ta trucknan nobo nobo bon kapasitá pero segun mi manera Sheryl ta bisa loke a pasa ta ku e no sosode en algemeen. Nan lo hasi sierto kosnan aki aya aki aya enton ta jammer pasobra no net e lokual ku ta e servisio ku mester brinda komunidat kual ta ku e klikonan bèrdè enanan ku si no a invertí anto bo tin un truck i mei sinku normal bo tin tres ta dañá si un kos ku a bai hopi robes ori. Ya. Ok, nan tin nan mi ta kere ku esaki lo ta un punto di atenshon den relashon sindikato ku e gerensia ku lo bai bini mas dilanti den e temponan benidero. Si? Ok, danki pa e yamada. Mi tin otro pregunta. Na Boneiru mes, Departamento di Gobierno no tin su propio inspectornan di seguridad? En ta existi nan ahí? E inspectornan ku bo tin na SZW. SZW of Stichting Handhaving? No, no. SZW ta ta e inspector riba labor, eh? Ok, si. Korekto. Handhaving toezicht ta mas riba un otro área wak. Bo por bisa esaki tambe. Anto mi ta mir'el awor aki mi ta papia un algemeen. Nos no tin un APK, un keuringslokaal aki na. Laga nos di ser, nos ta mira par di truck tambe ku ta kore ku bo ta puntra bo mes. E banda di zona Si, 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 si. Poko wacharaka ta kore pa kaya. Anto akinan, ku bo puntra mi pa bai hasi un inspekshon riba e trucknan di Selibon, bo mester un eksperto ku no tin akinan. Paso si bo mira, Selibon tambe tin materialnan heavy na landfill. Ta katapilanan, mi ta duna ehèmpel manera gargel, te loader grandinan. Bo mester tin hende eksperensiá i ku e konosementu pa hasi un inspekshon asina. Nos no tin APK na Boneiru. I laga nos sinsero, si tin APK akinan, hopi outo, nos tur sa kon e situashon aki lo ta. Korekto. Anto ke ta pasa? Ora ki ta gewoon bo tin un konfiansa den e dos mekánikonan ka bini ku yuda e situashon. Anto einan ta buta ku e Inspector di SZW por constata algo, pero e no por duna un rapport tecnico riba e coishushi. E por mira si cu e trahador ta sinta malo cu su lomba den un catapila of un coishushi cu e porton ta habri. Tur e cosnan ei ta cosnan peligroso. Un dje trahadónan a bisa mi ku esunnan ku ta para patras a yega aya hasta un desgrasia pasobra bisa e step ku bo tin ku pone a kibra of el a putri. Korekto. Esei, si, nos tambe tin e kas asei, nos sa di dje i el a sosodé bèrdat. Oyente bo ta liña. Meneer Dispensado. Dal bai. Bo sa kiko bo ta bisa no ku na Bonaire ki no tin hendenan kapas pa drecha e outonan ei. No, No ta bèrdat. No, e No bisa sí, tin. e bisa Bisa sí. pa inspekshon. Inspekshon. E Ma bisa no di, keuringslokaal, e bisa hè? me, no tin mecánico. E bisa, Keuringslokaal. no tin No, me, no tin keuringslokaal. mecánico. No, Ta escucha, correcto? escucha, escucha. En bisa ku no tin mecánico pa Inspekshon. drecha. E bisa no tin inspekshon. Hende ku Keuringslokaal, hè? inspektá via keuringslokaal e aparato. Ok. Ora bon, no lubida ku nos tin nos polisnan akinan ku ta check tur e kosnan. No, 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 no. Tempo Polis wak ta esei. sali da leu via Esei ta esaki. luse por wak. Ah, bon, E, pero e awor parti ke- técnico di e truck, bo mester tin un inspector ku ta independiente, ku por tin regla kiko e ta bai e ta bai wak. Ta bai wak rechterwijzer so ke seta. Y e kota ko hidrólico, bien bien parti tin ke tin ku wak. Correcto. Ok, masha bon. Anto esei nos no tin na Bonaire. Si, Silibon, ora bon, e tin un monopolio aki na Bonaire ku te Sí. so Te ta so ta kue kue sushi. sushi. Sí. Ta ku mi ta robes mi ta No, no, pidi no, no. yuda mi. Korekto? Sí. Awor tende, sinku truk. Antobra e kos ki ta e kos ta un pena, e ta pone un bergwensa na mi kara. Ja, di Pa nos tur. motibu sinku truk. Anto tin tres ta dañá, anto un i mei ta funshoná. Sí. E no por despensá mi. Mi tambe tabata un negoshante, pero mi no por permití e tipo kosnan aki. Anto mi tin un responsabel. Ja. Mi ta kere ku e direkteur e mester yama, pasobra ata diripiente mi ta tene bosonan ta bisa ku tin dos mekániko a yega. Kiko nan bin hasi? Mi ke sa kiko nan bin hasi. Pasobra na Boneiru tambe tin. Por mi ta robes yuda mi. Pasobra no bisa ku nos no por. Pasobra tin hende aki na Boneiru ku por drecha e trukinan. Masha danki. Mi ke tende un kontesta. Bo bo por klarifiká e manera pa mi ku e ku asuntu di ku nos mes no tin mekániko pa drecha e truck? No, no, no. Wak, nos a komprondé den un reunion awe meinta ku i mi tambe a mir'é. A sali bon kla vakaturanan pa mecanico pa haci e trabao. Esey mi tambe a vigil'é como sindicato. Awe nos a tende tog cu nan no a haña hende cualifica pa haci e trabao. Ok, esey ami por vigila, pero cu con e asunto di tuma hende no ta e sindicato su No. paki an. Mi por vigila si pa bo buta un vacatura pa e pueblo haña e promé chèns i si bo no haña ta lógiko manera ta sosodé tambe bo ta buska hende djafó. Ja. Ke men esei mi por bisa. Nos tin oyente liña. Oyente ta liña. Nacho tambe trobe. Um, Sergio Bosano, um, mi ke bisa bisa ke bo por paga bon tiempo mi koki komo sindikato. Um, pasobra mi ta en jammer, wak. Mi ta e empresa ki m'a traha na dje. Anto mi sa hopi kos, pero mi no debe papia tur pasobra e no ta etis. Pero ta asina ku ta tin empleadonan no ku a keda mankaron dor di traha riba e vehikulonan ku tin ideanan ku no tabata apropiá. Anto te awe nan a keda desampará sin gana nada, sin sin logra nada ke medi. Sin haña daño perhuisio tambe. Sí, pero mi, anto mi ta bisa ori, si nos tin e situacion aki pa den futuro, mester wak e cos aki cu wowo di falki, pasobra Mi ta contest'é. bo ta bay haña victima pa motibo dje cos aki. Ora bon, e, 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 e condicion cu e trahadornan di Selibon ta traha, no ta e condicionnan normal manera tur otro hende. Sí. Laga nos ta bon cla cu dentro. Ora mi ta haña cu 100%. e parti di inspectie mester ta bon, pero bon streng den e cos ey. Sigur sigur. Ok, mi ta, mi ta contesta. No si no si e costumbre door e baca oca se por mooi demple pos. Sí. Wa, um, correcto. E, E poyente. um, ta Paulina, no? Sí. Sí, Paulina, bo tin razón. Um, bisabu cla tambe, nos ta negoshando un CEO, trahando riba un CEO nobo pa Selibon. Anto CEO ta algo publico, anto nos tambe a sinti hopi falta di locualnan cu ba bisey y nos sa tambe den pasado di hendenan cu a haña accidente no haña nada y nos si lo bay buta nan den e cao nobo aki pasobra tin diferente otro compania cu si tin e cosnan aki bon regla caminda nos mes tin representacion y nos lo cue nan hinca den. Anto na mesa di negociacion nos ta bay wak con ta para. E parti e sindikato ku e dunadó di trabou si e ta apseptá nan si òf nò, pasobra ta kosnan hopi importante i un lugá asina aki mester tin e kosnan aki mihó reglá, trahadónan mester ta mihó sigurá, pasobra si algu sosodé pa nan famia por keda ku maske ta algu. Anto e kosnan aki ta bai bin den ceo nobo. Definitivamente. Oyente bo ta liña. Hallo, bon tardi Nochi. Bon tardi. Aki ta ku Alci Anthony. Alci. Wak, um, lokual ku mi tambe skucha ku um, Cheryl a bisa hoy ku tin vacature, ku nan ta bisa ku no por ta aki, aki banda nan na Boneiru, no tin e hende pa mecánico, pero mi no ta kere esei. Ami mes ku tin heavy equipment, Um, bo ku e stone crusher, tambe ku ta Herbert de Jong, tin tantu heavy equipment. Um, tin otro mas, ku mi menshoná hopi, Cargill tin heavy equipment mas pisá ku um, Selibon. Pero na, na um, Cargill ta nos antianonan mes ta e, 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 e monteurnan einanan. Ja. Anto aki fona na Boneiru tin hopi, hopi, hopi uh, monteur ku por hasi e trabou di heavy equipment. Pero tin ora bo tin ku mira um, ku e salaris ku um, nan ta buta ku ta adekuá ku hende ku ora bo pidi un solisitasi ta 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 ta, ta bon. Antobra Selibon mester tin kuminsá mester tin un garashi ku bo por buta hopi kosnan di heavy equipo mas fásil pa un un trahadó por traha. Manera Cargill, bo kuele ku tin un heavy equipment pero ku nan ta mas pisá pero nan tin e e e e toolsnan Ja. adekuá ku um, Cargill por usa. Sigur, Esei sigur. mi ta ke trese dilanti. Dank. Ik ben eigenlijk, eh, loke, het, bon, nou, bo even Mi ta kere garage tambe mester bij Sí, wak, esei sí ta algu ku nan a papia ku nos sí tambe, bo so si bo mira e situashon dje garashi tambe el a bira bieu i nan tin plan sí pa bin ku un garashi nobo i ta manera alsi ta bisa na e momento ku bo tin heavy ta nifiká bo garashi tambe mester ta heavy. Ya. Un hende manda kinan un punto pa nos bisa nos e kos di ISO. Betty, ah ta Betty. E ta bisa e ta bis'é na hulandes manera ta sali. Seli, nan ta konstatá, Selibon ta ehekutá tur aktividat i trabounan riba e nivel kualitativo ku mester. E manera di hasi kinan ta tene kuenta ku no ta trese daño na medio ambiente. De e sertifikashon di ISO ta un integral, un parti integral den e maneho di Selibon. Anto iso ta un instrumento pa huzga e maneho. Aparentemente ta bai wak e mashin, ta e maneho e ta wak skibi riba papel ei. I riba e den e forma aki ta garantisa ku tur trahadó por ehekutá tur aktividat i trabounan riba un nivel di kalidat haltu. Ok, ba mi ke bisa e tin rason, pero pasei m'a bisa un rati Depende den ki tipo di audit bo tin. Sí. Pasobra ma bol, mi ta bolbe ripití, si ta algemeen ta nifiká bo ta tuma tur kos. Sí. Bo a bo por audit tambe administratief so. Esei mi sa, si bo wak beleid, Sí, e beleid korekto. ta skibí. Sí, Pero esei. esun e otro bai wak op de werkplek Korekto, to, te repente korekto. otro Anto kos. ta pas'é mi a bisa depende ki tipo di iso bo ta audit bo ta hasi, algemeen òf administratief òf Bo tèknik. por duna un ehèmpel tambe di Bopec. E Korekto. kòm e lugá e esunnan di Hulanda ei ta bini? Inspectie, i ILT. ILT, i nan a bai wak e tanki. Korekto, korekto. Esei, i nan ta tin inspekshon di e ekiponan, di e Korekto. material, Korekto. di e pipanan. Anto Kore- te esei a sali e inspekshon ku ta bisa tende ta bieu. Juist. Esei ta ILT, Ja, esei ta un por ehempel, algemeen. p'e motibu Sí. Bopec lo no por haña No ISO por, korekto, sertifikado. korekto. Oyente, bo ta liña. Sí, bon tarde, ta meneer Santana. Dal bai. Sí, mi ta kere que esaki tin que wak un solucion lo mas lihe posible y lo que mi ta contatando ta, de acuerdo a lo mi experiencia, mi estudio que mi ta hacer ultimamente ta, que en Boneiru ta wordo viola e derechos humanos en diferentes áreas. 100%. Es correcto. Tene, mi tin que dice esaki que ora que bo, yo ta atrapar el derecho de un gente, sea de un trabajador, sea de manera que está, vos está atrapando su casa, vos está atrapando su yunan, ante el tipo de cosas aquí no, no puedo permitir. Guau, también lo que está pasando aquí con el cunuquero de Bonaire. Están cosas de derechos humanos también. Si un cunuquero no puede plantar para alimentar su yunan, que puede darle al escuela con el barriga llena, Bo ta afeitando e yu einan ke mañana e ta yega su ecol, e ta crea un trauma riba dje, ke e no ta desayuna, e, e, e no ta come bon. Anto, tur e tipo de cos aki no tin ke mir'é. Y loke tin ke ver e trahadornan, mi tin ke bisa esaki. Si e trahador ta traha bon, Sindicato tin ki para y mi ta avisa e desde awor aki. E organisacion akinan ke ta wordo lanta con persona bon prepara con una comision de control e organisacion akinan pa tin un bon maneho transparente. Pero a la vez ke por para banda de e sindicatonan y si tin ke ayuda sindicato, ayuda e sindicato porque esaki no por sigui. Y no ta para 100% pro, mi ta bisa esaki pa tur hende entendele, no ta para 100% como organisacion pa proteger e trahador, defende e trabahador, ehecuta loke tin ke ver y ta para en lo estatuto internacional de derechos humanos pa apliquel aki na Boneiru 100%. Anto boso por conta cu nos como organisacion nobo que ta bin, que ora que nos tin que duna un mano, no pa bringa cu ningun hende, mi ke pone esaki bon cla, pero no tin que papia con e reino, no tin que papia con Holanda, no tin que papia con e representante del reino de Boneiru, no tin que papia con e representante de nos comunidad, los miembros de Elanraad, y no ke abrasa también e gobierno de Boneiru, no ta importa ken ta e gobierno, pa nos como organisacion ke ta wordo lanta por ayuda e comunidad kinan, donde comunidad kinan su derechos humanos no por sigui wordo atrapa. Masha danki. Danki. Dia bo ta kla pa bo presenta bo organisacion, bo a bisa bo porta porta akinan ta liber pa bo pa bo drenta. Esei ta Rafael Santana ku ta bezig ta lantando un organisacion laboral. Bon, mi mi ke ser'é ku esaki. Komunidat efo. Ku esfuerso di trahadó por bay konta tòg ku e servisio ta kontinuá anke defisiente pasobra falta trùk. Sí. Bosnan komo sindikato ta purba ta ta bezig den seo no pa loke tur a wòrdu papiá pa ankr'é. E delaste pregunta mi tin, ki garantia tin ku otro siman djabièrnè bon ta sintá aki den pasobra e dos trùknan ku nan a dresa djaluna djarason un a bole kita kai? Nochi mi ke ta. Bo duna garantia. No, No no, contesté, no. la mi tende oyente. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi, bo invitado tambe bon tardi. Wel bai. Zaragoza. Era, a mi tin un pregunta chikitu pa sindicalistanan, anto plus e e trahadornan tambe ke walk out awe, no. Si Selibon tin sinku truck, dikon ta warda te ora e ultimo truck pa nan walk out? Ja. Dikon un tuma medida mas promé? Esei ta e promé pregunta. Anto e di dos, e sindikalistanan aki nan ta uní ora e soña a walk out pa un bon motibu. Ta dikon e sobranan un ta bisa e otro miembronan tene ki ban sostené mas hendenan walk out anto buta e ora nos ta bai yega na e union na Bonaire aki pa nos kaba ku e abusonan ku ta pasa riba e lugá aki ku bendishon di e koalishon ku tin sintá aki. Pasa un felis tardi. Ta kontestá. Oké, dal bai. E Ok, promé ta. e e promé ta dikon a warda. Wak. Nos ta tin diferente kombershon i mi ke si pa e meneer Zaragoza segun mi no Sí. sa ku ta na aña pasá nos a drenta Selibon. Ke men di e loke a sosodé aki no a kuminsá den e mandato di AFV. T'esei nos ta heredá, pero nos ta ei pa lus de last. Sí. Pasobra fe ora nos Du- ta pa kubo, dushi- dushi doló. nos ta pasa den tur doló kubo, bon i malu. Sí. Anto t'esei AFV a mustra we. Nos ta aña pasá novèmber nos a drenta Selibon. E problemanan aki nos kolega ku ta ta ei promé ku ta afo ta tin nan kaba. Ja. Awor mi ke puntra, den e binti aña ta tin un walkout, un wèlga nunka na Selibon? Sigun ami no. Awe nos a buta un walkout. Sí. Ke men di pa mi e ta n'e momento ke mester a sosodé, Ja. ku ta ta awe meinta. Ok, esei a sosodé. Ke men no ta asuntu di awarda, ta asuntu ku Nan ta ta dañá kaba promé ku nos, pero awor nos hasi lokual nos hasi. I ami ta haña ku e momento ta korto mes. So ku ora bon ta novèmber nos ta drenta. Oké. P'e di dos ke ta bisa otro solidaridad da. Wak, den e kaso aki ta un walkout ta tin. Un ta tin ta un walkout di oras ta tin. Un ta un wèlga. Un ta un wèlga ta tin. Ke men di ainda Bo no ta pidi sosten, pasobra no ta ta un kos grandi. Sosten nos ta pidié na momento ku e kos bira grandi. I abo sa anochi pasobra bo tin un sibo, e ora nos tin pidi yudansa di madre. Oyente bo ta liña. Tende ki meneer, mi kier haci bo un pregunta. Tur e containernan ta para tanto den Tera Coraki yen yen di shushi y tambe na Nikiboko y ami ta kere tambe otro partinan tambe. Kico nos ta bay haci awor ke containernan cu ta para akinan? Mi ke tende bo. Bon masha danki. Bon, e containernan awe despues cu e trahadornan a reunda trabou banda di diesunor, ke men di cora bon si mi ke pidi e pueblo pasenshi, paso awor aki nos tin cu bay traha mas duro, e trahadornan tin bay traha overtime, e trahadornan aki tin cu laga nan famianan tambe weekend pa nan por bay Rekohé e sushinan. Selibon ta e parti ku ta manehá Selibon, su tim di maneho ku su tim kordinatornan, su tim leidernan ta esunnan apuntá pa bini ku e solushon trahando un skema pa nos por atendé ku e rekohementu di e kònteinernan ku Serous a kaba di bisa awor. Ok. Ke ben djaluna, osea awe nan a kuminsá reanudá nan trabou? Sí, nan a reanudá nan trabou den un sistema así, pasobra awe Macombondé ta tin negoshi ku dos bario, un bario a kai afó, wikènt ta sigui. Macombondé. Oyente bo ta na liña. Aha, bon tardi nochi, kon ta bai? Kon ta bai? Awe mainta mi a tende e sindicalista bisa ku señor Leito a laga sa ku no tin mecanico ke men expertise pa drecha trucknan aki na Boneiru. Ok. No, e no ta asina. E ta ku nan tin trese nan kompinchinan fo'i Kòrsou pa bin drecha trùk aki na nan. Ok. Esei ta e wega ku tin. A komprendé. Ke men di, e dos hòmbernan ku tin na kabes di e empresa i nan di bai fidjai nan pa e lugá i por drecha. A komprendé. Esei suavi tin bisa. Danki. Te oro. Bon, hopi skèrpi pone. Sí, ya, e ta skèrpi poni. Wak, e pida nan i nos no por bai den nan pasobra nos no tin prueba dje eseinan. Pero ya, si e pueblo òf un Hende ta pensa asina e tin su derechi di pensa asina. Oyente bo ta lia. Ah, nochi bon tardi ku boy boy yanga. Wel bai. Nochi mi tin un sugerencia no, mi ta tin niun hende papia. Esaki ta un kos na Boneiru ku ta tumando lugar pa añasnan largu kaba niun tur hende ta morto na soño. Tende mi bon aki. Eh Sabadeco. Bo ta kere ku un bonoriano por traha un kas di Sabadeco? Si e tin sèn si. Si e tin sèn si. No, si e tin sèn. Te men di tin un abuso kaba ei. Si e tin sèn, riba su lugá. Pero e estranhero ta bin akinan. Skucha mi bon ke mi ta bai papia aki. Pasobra e koki ta pa habri orea, anto mester por pasa un moshon den Eilandsraad pa kambia. Of pa buta un ley pa e estranhero cu ta biba na Sabadeco cu ta cuminsa cu paga su tereno cu ta si ta sinta mas tanto cu ochenta mil dollar. Caba e ta buta un cas, e cas ta costa dos miyon, dos punto cuater, pero e homber ey of e muher ey e tin meun derecho ke e compay cu tin e minimum loon cu ta cinco ota seis dollar. Pa ora, ora e bai e ziektekostenverzekering, ora e bai dokter. Anto einan mi ke pa nos, pa nos na Boneiru, nos gobièrnu na soño, paso ami ta haña ta na soño, bo ta kere bo ta laga un hòmber milionario bin traha un kas ku tin mesun derecho ku e hòmber ku bo ta mata pidi pa bo pidié pa bo vota pa bo anto ku pag'é seis dòler pa ora anto awor e hòmber milionario ei ta bai dòkter e tin meu anto lo mai nan ta bin ku nan malesa nan ta kosta mas tantu sèn na ziektekostenverzekering ku e bonoriano. E ai ta kosta sigur sigur 100 mil dòler pa aña pasobra e remedi karu nan tin. Bo ta komprende? Nos no konosé ki bana la, ma nan si ta pidié. Anto e koi mi ta hopi rabiá riba e gobièrnu ku tin ku ta sinta akinan pasobra tur ta na soño. Ya. Bo tin ku pasa un moshon, kambia lei, traha un lei pa e kompai ku ta biba na Sabadell ku ei pa e paga su mesun ziektekostenverzekering. Ok. Mi mi a skucha bo. Mi ta kere e kaminda apropiá pa kambia lei ta miembronan di Raad. Mi ta kere bo tin ku yama miembronan di Raad pa bisa nan ku nan tin ku kuminsá traha riba esei. So nos un por nos un por hasié. Dus ta ta miembro di Raad ta traha doi lei. E pregunta grandi ta ku si bo tin ku hasi distinkshon ora bo papia di derecho di hende. Bo tin ku wak esun ku tin sèn, sin sèn, esun ku blanku, pretu. Sa ki ora e ta kaba. Oye bo ta na liña. Bon tardi nochi ta Betty. Dal Betty. Betty cu cada bia a reclama algo di Selibon. Sí. Poko dia pasá, e ku ta un luna pasá, dos luna pasá, ta tin un un trahadó di Selibon a saka buta un potrèt kaminda e tabata tin saka e shushi ku pali basura. Awor nochi, tende, mi ta kontentu ku e meneer di FW ka tuma AFW, AFW. Si. Un danki meneer. Paso berdad, afo a traha binti aña, afo nta tende y un de trahadornan yo e ta donan ta tin keo. Mi kier sa cu Eber ke men di dicon a sali awo. Paso e pregunta ta dicon e trahador a wordo domina asina ey. Prension ta tin riba dje? Represalia ta tin riba dje? Paso a kita e pober mucha homber cu mester a bay pisca cu awor e por ni ni pisca ni nada ey pa motibo e ta e tabata mondo. E tabata mondo. Paso tin un dictador, dictadura masha masha pisa den Selibon, e trabou di mas humilde cu tin. Anto mi pregunta ta, unda James Kroon ta doño di trabou o responsabel pa e asuntu di Selibon ei? No. Unda No, no. Ken? Holding, Ken? holding. BHM. Holding. Anto, Awor, en berdad, doño di holding atrobe ta bestuurscollege. Anto, e diputado encarga cu companianan di gobierno ta Hennyson Thielman. Hennyson Thielman, poko di e ta cu box na man di Leito. Mi ta sostené e manera ei paso e e esun ku ta salba e trahadónan por bisa nada. Bèrdat. Leonora, Randy Leonora ku Russell Leito mester haña otro stul. Payasada tin ku kaba. Pa motibu tende, antes nochi nos a separá fo'i Kòrsou paso nan ta manda dump truck shushi kibrá pa nos. Historia ripití? Of nos a lubida esei? Pasobra yu Kòrsou nan ta manda dump truck di sushi pa nos. Anto awor ki tin dump truck di sushi sinku parti di Hulanda, anto tin 30 boi dje ku palu pushe. Tin buta buta prinshon pa por pèrt. Ah, tin wanta clutch ku brek pa por pa kore dal hende o kore drenta den kas di hende ku ba bai kue sushi sega dje. Awor mi ta haci un yamada na miembro di Conseho Insular nan, pasobra e koki eigenlijk ta pa miembro di Conseho Insular. Bo tin cu yama un reunion di urgencia, pasobra bo mester saca shushedad fe den Selibon, no fe den bari shushi dilanti cas di hende, fe Selibon, pasobra den Selibon tin un cos, sea cu Leito ta sinta riba e beurput pa no saca shushi, Of tin un kos ta pasando. Gobièrnu di Boneiru no por drai kara mira asina aki. No, bo tin Bo no rason. por trata trahadónan di e manera ku bo ta trat'é aki. Of gobièrnu, e e mi sa ku ta BHM, ey, esun di di holding tin ku yama trahadónan. Boso tin ku reforsá nan. Nos por keda sinta mira manera no nada ta pasa, a pasa iso, a pasa esaki, a pasa esai. Bo ta tratando ku hendenan ku ta hasi e trabou di mas bunita na Boneiru pasobra ta nan tin tene Boneiru limpi. Anto tin un par di abusador den ofisina. Ta hasi abuso ku nan nos ta drai kara mira esaki no por sea bestuurcollege awe boso mester sali buska manera di sostene e e meneer ku ta sostene su trahadornan ei a dok e trahadornan Ja. paso ku ta mi mi ta traha mi shift mi ta laga Boneiru keda shushi paso Boneiru ta yen di korupshon anto nos ta tene hopi hende riba e stul pa tapa e kos ei pa korupshon no sali. Anto e ora ei nos meresé di tin gobièrnu. Paso nochi bo mes a puntra, tin gobièrnu? Awor mi pregunta ta, bèrdat tin gobièrnu? Paso mira kiko ta pasando aki. Manera tur klase di éksito keda bo buta prinshon, paso e hendenan ei ta nan di e Boneiru limpi. Ta nan a lanta maruga, seis ora maruga ku dump truck, Ku awor nan di hinka palu bai sepe kore. Lehitu, buska un kaminda, un otro un trabou, un otro un ofishi. Basa un desaster den Selibon. Un danki. Feliz weekend. Ya, esei. Danki tambe na Betty p'e palabranan di forsa ku nos mester. Nos sigur di AFW t'ei p'e trado, p'e hende, manera mi a bisa, paso ai minta mi ta hopi emoshoná ku hende tin ku traha diesdos ora. I nos lo sigui. Sin ta tin walkdown, walkout, sin ta tin welga nunka den Selibon ku ABVO, den AVC le bin paso nos si no ta apseptá e tipo Kuant kos. dia a bin kaba ta traha djes dos ora? Dos dia, tres dia? Tres siman aki? E kòrk a kuminsá bo bo bisa drentando ègt e rekta final den un tres siman kaba anda e ta Kon e bo aña diesnuebe na Chicago si, dame sende oyente anto ei ta duna remarke. Oyente bo ta liña. Bon tardi, bon weekend. Um, mi keba cosa riba um, un pida riba sin Betty. El a papia di Leonora ku Leito mester cambia stoel. Falta mas. Paso tin Clarice tambe ku mester ala kita. Danki. Danki. Eddie, bo tin remarke? Sí, loke ku kosta te Cuidado. dama ta trece dilanti e asunto ku ta puntra ku e cosa kita E kos ke m'a konstaté lo bo bisa kasi fe aña pasá. Pasobra nan ta bin buska shushi na kas. Den ta bisa bon shushi keda para nan ta nada. Despues pone pa dentro mi warda un kos. Nan bin mi ta kombersá su mi konosé nan tur. Mi konosé tur hende den e sistema. Anto bo ta tende. Mi ta puntra nan. Ayera kasualmente, ayera, antayera. Djaurason, djaweps. Nan ta pone shushi na nos kas. Pero te den kare di tres or normal e ora normal ta nuebe ora di mainta. Pero por tin delay, ok. Sí. Pero mi no ta sa di e problema, pero sí m'a constata cu e truck nan a bira straño. M'a mira un truck bieu cu mi kier sa fin mai binti aña pasa mira ora cu e trahadornan bay na careda ta e truck, su truck a sali bay ey tur e baki grandi ey ta asina aki. E ta keda bay hui beriu. Asina aki, mi di bon ta como cu mi di bon ta ki ta pasando cu e mundo aki. Cu cos anto awe mainta m'a bin tende. Kende cu e problema ta mas largo. Oyente bo ta lia. Tachi era caba. No, dal bai. No, si. Dal bai. Si. Lo cual cu cos ta caba bisa pe Hulanda hoy, no ta Kòrsou arregla Boneiru Turkish Shoes. E tempi no staba, mi tambe ta talan telefon te mundo abri, como e truck ta a daña, nan ta daña, anto nos ta sperando dos truck nobo nobo seca Wellman. Aha. Como e, e trucknan a daña net is mai, anto ora e obra tabata bon cu deputado George, Sí. anto el a manda dos auto pa nos, anto di mes ora cu esun nobo nan a bin, el a bisa nos ah, tene nan numa. E bai ta manda, el a manda e dos bieunan pa nos. Da, danki pa korigí i bisa e hechos ta manera nan taba. So e tabata sali manera komo si fuera ku trucknan ku ta dañá na Kòrsou ta bin tira nan aki riba. Pero ta no ta asina. No, esei tambe ta un kos ku mi ta kere. Nos aki na Boneiru mester si koki ta un kos ku a manifestá mai kuarenta, sinkuenta aña pasá. Pasobra fe tempu ne mi ta meté ku nan. Hopi bia ta bisa Kòrsou ta manda kiko, Kòrsou ta hasi kiko ku nos. Hopi bia politikonan krita den pasadonan ku nan a horka anti plama anti esei otro ta dor di e kritikanan infundanan ku nan tabata tin ku rabia riba Kòrsou. Mi sa dikon nos ta rumannan nos ta. Pero semper mi a hende bisa mi si Kòrsou Kòrsou bon hasi nada ku nos ta nos mes ta ke me ku Hulanda ta trapa no awor aki ta nos mes ta ke pasobra nos no tabata aktua konvensiente pa bisa Kòrsou ta hende ki tal tal ko anto e asuntu di trùk ei tambe ku kos a bisa hoy e tin rason e tin tur rason ta yuda a yuda si te ku ta tin papia pa Pa a swak yope den un elekshon ku ta tin un tempu nan a bisa ta yope a sòru pa trùknan dañá di Kòrsou, trùknan bieu di Kòrsou bin basha bin dòmp kok shushi na Boneiru aki. Tin mi sa kòrda tin un pòtrèt tambe saká ka hunga den polítika kaminda ku Kòrsou ta manera buriku di karga di Boneiru. Tur e kosnan ei a sosodé. Bo sa ta hopi hende no ta no ta kòrda riba e kosnan enton nan ta kulpa hende inhustamente. Usa rasa of ko kontra otro si nos ta Sinti human. mester. Bo santo tristo e kos aki. Danki pa bo splikashon komo un boneriano. Oyente bo ta lia. Si, nochi bon tardi, bon tardi bo hende tur hende den bo Dal bai. Pero si, den aki. Mane ora ti me tende ey, Kòrsou Boneiru, Kòrsou Boneiru. Ami sa di bon fuente, si, di bon fuente pasobra ta sosode den mi famia, den mi famia. Ku a pèrdè trabou na Bopec, el a bini kas na bo trabou na traha e kore truk koi veta esaki el a bin na Selibon buska trabou nan a bin kuné no tin trabou tur ku den su poder a tin eksperensia di basta dia kaba por lo menos un dia sinku aña asina mas pero ke a pasa a bisa no Selibon no tin trabou awoki asina ku no a haña chèns. No te yam'é. Na yam'é. Pero te wera no yam'é nunka mas. Pero tòg mi ta nada kontra yu di Kòrsou pasobra tur mi un ko. Nan tur nos tur ta yu di mama. Pa yu di kiko bo ta, yu di mama bo ta. Awor e por entra bo seka nos Boneiru. Abe gusta mundo ku no por yuda yu Kòrsou pa un trabou kina. Pero keu di esun dja kina mes. Ja. Pasobra si no tin ora tin chèns i haña, pero ora ku bo haña chèns bo duna un Un otro. un un otro hende e chèns. Ja. Ku ta boneriano. Bo a Ke men komprende. e por e por pero ban serio si. No bisa bo sende lus den otro kas laga bo kas keda skur skur. E ta bon toch? Of of e otro dicho ta bisa mal mama bon madrastra. Awel si. Sí, Ami eso. completamente di acuerdo cu nos tin lugar akinan pa nos duna interview cu persona trabou. Tur mes, tur. Pero mester cora riba si nos ta tambe prome. Ja. No laga si nos a keda na caya anto pone otro na nan lugar. Esey si mi contra dje. Comprendibel. Bon, nos ta yegando poco poco na final, dus e e e e sindicato ta bay tin un trabou basta fuerte estima, pasobra ami ta kere, atrobe no pa instiga nada, pero e situacion ta keda tenso, so dos truck. Sí, wak, na mesa nos a lanta fe mesa kaminda ku djaluna awo dos or nos tin un sita atrobe, un reunion atrobe pa wak. E follow. Sí, gewoon follow up i nos a palabrá ku nos ta bai sigui sinta na mesa tur siman pasobra bisa bo kla e e e rais di problema aki ta komunikashon tambe ku no tin. Anto nos ke mas komunikashon. Nos ke tende mas di Selibon ora e ta tuma medidanan òf e ta tuma su pasonan. Paso si nos ta na altura, nos tambe por papia esakinan promé ku nos miembronan i no laga nos miembronan yega i haña sorpresa. Anto sorpresa ta kai malu serka hende i e manera ku nan a hasiele no a bai bon i E trahadónan den tur nan derechi, nan a walk out awe cual nos a tuma over pasobra nan no haci nada malu cu awe bisa ta basta y buta cu directiva e team di maneho ta bin na mesa cu representantenan di trahadó anto pa nos sigui ke men tin un afspraak caba pa un reunion. Sindicalmente semper Ami ta kustumá ku ora e tipo di kos ei pasa ta firma òf bokal òf akordá apsolutamente pordon ningun represaya kon e trahadó ka wòk out No, esei nos a bini kuné tambe na mesa. Wak, nos a bisa tur trahadó, si tin represaria, e komunikashon. Trahadónan tambe tin ku kuminsá Bira aktua konsiente. konsiente. Trahadó tambe tin ku wak su salarios. Trahadó tambe tin ku nota ki dia el a traha overtime. No lag'ele p'e duna doi trabou, anto Robert ta bisa nan a paga bo malu. Kiko nan a paga bo malu? Ke men mi ta spera i m'a papia ku trahadónan tambe, proaktivo di nan tambe, di nan banda. Nan tin kuater shopsteward ei den. Komuniká ku shopstewardnan si kos ta eskalá, bini n'e shopsteward pa shopsteward bin direktiva, ke men trahadó tambe tin ku kuminsá papia. No por ta asina ku un trahadó no por papia ku su team coordinator. Ami ta usa e palabra aki brutu, ku bo e ta hòmber tin dos webu meskos ku mi, Si e tin pechu, si e tende muhé tin dos pechu, en tin tres, tòg? Sí. Ke men nos por papia ku otro. E sistema di mande no ta funshoná mas i esei ta ta kla na mesa awe meinta den nos reunion. Dialogá. Nos dialogá, komuniká i e parti represaria nos ta skèrpi. Si un trahadó haña represaria, AFB Ta tur tin haña. seka tur haña, pasobra Sí. ta tur hasi mesko. Korekto, Ke men sí. AFB lo tei bèk seka e tim di maneho. Sigur, sigur. Danki Eddy awor pa bo palabra di sere pasobra nos a. Bon, loke ku mi ta bisa, a mi bisa. No, no de tantu. Mi mi gusta skucha, mi gusta, mi ta un persona. Bo ta pone mi kòrda masha riba un hende ku a skucha hopi. Si. No, loke pasa ta mi ta kere mayoria parti di e kosnan aki ta sinta. Bo por ke sera bo boka pa Eddy papia? Bo a papia mi minuut apart. No, loke mi ta bisa, Shona semper lo mi keda tece esaki dilanti, pasobra esaki ta e realidat di bida. Kòrda ku kada un di nos ta responsabel pa nos aktonan. Ta nos tin ku pone kos kambia i esei mi ta bisa boso, si boso hasi el, ken ke sea ku bo ta, bo ta mira kon bo ta progresá i niun hende lo no por hasi kos inkorekto ku bo. Ta esei mi bisa, karga bo responsabilidat i bo ta mira kon kos ta kana. Danki Eddy. Nos bini desea tur hende felis weekend, trabadornan tambe i te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana.